Les ordres mineurs que nous allons administrer en ces jours vont, chers ordinants, vous rapprocher graduellement, progressivement du sacerdoce, donc de l'autel, du saint sacrifice de la messe. Chaque ordre vous donne un certain pouvoir, direct ou indirect, sur la Sainte Messe, et vous donne les grâces qui vous permettront d'approfondir le mystère de la messe, de vous disposer à être l'administrateur de la Sainte Messe. Le sacerdoce est pour le sacerdoce catholique et pour le saint sacrifice de la messe. Alors c'est précisément pendant votre séminaire que vous allez vous attacher d'une manière profonde et inébranlable à la Sainte Messe. Car c'est bien la Sainte Messe qui est la spiritualité sacerdotale, la source et le fondement de la vie spirituelle du prêtre, source et fondement de cette vie spirituelle du prêtre. Et puis c'est bien la Sainte Messe qui est la source et le fondement de votre ministère, de votre apostolat. Ça sera donc même vis-à-vis des fidèles, et le fondement et le but. Donc il importe de vous attacher profondément et vivre le mystère de la Sainte Messe. On pourrait dire donc qu'il y a d'abord un attachement de la foi, qui est une connaissance. Et donc, un attachement théologique et doctrinal au saint sacrifice de la messe. Mais évidemment, cela ne suffit pas. Il faut qu'il y ait tout autant un attachement profond, vital, vécu par rapport à la Sainte Messe. Vous recevez donc à chaque ordre les grâces, précisément pour connaître ces mystères, pour le goûter, faire l'objet de vos méditations, votre contemplation, mais aussi afin de vous rattacher surnaturellement, vitalement à notre Seigneur par et dans les sacrifices de la messe. Liebe Mitbrüder, liebe Weihekandidaten, liebe Gläubige, die niederen Weihen, die wir heute Ihnen, liebe Weihekandidaten, spenden werden,
werden sie dem Priestertum näher bringen. Aber nicht nur dem Priestertum, sondern dem Altar, ja, dem heiligen Messopfer. Jede Weihestufe gibt dem Kandidaten Macht, eine Befugnis. Und diese Befugnisse sind immer indirekt oder sogar direkt mit dem heiligen Messopfer verbunden. Jede Weihestufe erteilt zudem auch eine Gnade oder besondere Gnaden, die erlauben, dass der Kandidat die Geheimnisse der heiligen Messe immer vertiefter erkennt, um so ein guter Verwalter der heiligen Messe später werden zu können. Das katholische Priestertum ist ausgerichtet auf das heilige Messopfer. Und darum sollen die Seminaristen während ihrer Ausbildungszeit lernen, sich immer mehr an das heilige Messopfer eine Anhänglichkeit zu entwickeln. Die heilige Messe ist das Hilfsmittel schlechthin, um die priesterliche Spiritualität zu leben. Die heilige Messe ist sowohl die Quelle, aus der die Priester und schon die Seminaristen ihre Spiritualität schöpfen, wie auch das Fundament. Die heilige Messe ist die Quelle und das Ziel des Apostolates. Und darum geht es in der Seminarzeit, sich immer mehr daran zu hängen, die heilige Messe zu lieben und sie zu leben. Diese Anhänglichkeit geschieht durch den Glauben, also durch die Erkenntnis. Sie geschieht aber auch durch die theologische und lehrmäßige Durchdringung des Geheimnisses der heiligen Messe. Das reicht aber nicht aus, wenn man nur erkenntnismäßig an der heiligen Messe festhält. Es braucht auch eine lebendige Anhänglichkeit. Und darum gibt jede Weihestufe die Gnade, um die Geheimnisse oder das Geheimnis der heiligen Messe besser zu kennen, zu verkosten, zu betrachten. Ja, die heilige Messe soll auch eine Quelle unserer Meditation, unserer Kontemplation sein. Versuchen wir also lebendig durch das heilige Messopfer uns an Christus festzuhalten. Et on pourrait dire qu'à contrario, la crise de la foi et la nouvelle messe montrent la nécessité de cet attachement profondément théologique et vital. Vous connaissez l'adage, lex orandi, lex credendi. Ce sont des causes mutuelles. C'est la foi qui inspire et informe le culte catholique. Ensuite, c'est le culte qui conforme dans les chrétiens la foi. Il y a un lien nécessaire. La nouvelle messe correspond à une nouvelle foi. Nouveau catéchisme, nouvelle écriture, nouveau credo, nouvelle spiritualité. Tous les réformateurs, ceux qui ont concoté, ceux qui ont fait la nouvelle messe, disent clairement quel est le fruit de la nouvelle théologie. La nouvelle théologie néo-moderniste.
que la nouvelle messe a été faite, particulièrement à partir des principes donnés à Lumen Gentium, toute la théologie du peuple, le sensus fide du peuple, le peuple prophète, prêtre, roi, le peuple plus souvent directement inspiré par le Saint-Esprit et par l'esprit, disons-le clairement, laïciste, qui est sous-tendu dans cette constitution Lumen Gentium. C'est aussi le Gaudium Spes, qui est la nouvelle spiritualité humaniste, c'est-à-dire l'Église qui doit se mettre à l'écoute du monde, qui doit plaire au monde, qui doit s'accommoder au monde, à l'homme moderne. Voilà la nouvelle spiritualité. C'est là qui est la doctrine à la base de la nouvelle messe. Et après, nous voyons, 50 ans après, à quoi cela aboutit. Eh bien, ça aboutit à cet esprit démocratique, égalitaire en Église, la fameuse synodalité, renverser la pyramide. Mais cela est déjà contenu dans la nouvelle messe. Cela aboutit à la nouvelle morale, la liberté et la conscience de l'homme autonome par rapport à la loi de Dieu, naturelle ou surnaturelle, primauté de la conscience de l'homme, ce qui justifie vivre dans le péché, recevoir les sacrements en péché. Cela aboutit à l'écuménisme, mais à l'écuménisme clairement indifférentiste. Cela est contenu dans la nouvelle messe. Il y avait un but écuménique et donc protestantisant. Mais les temps passants, cela produit l'indifférentisme, la possibilité qu'un pape dise que toutes les religions sauvent. C'est qui la définition même de l'indifférentisme. Donc voyez-vous l'importance d'un attachement à la messe et pour votre vie, votre spiritualité et pour le bien des âmes. Un attachement profondément doctrinal et puis vraiment vécu. Vraiment vécu. C'est cela qui assurera votre fidélité. Cette fidélité qui nous demandait Monseigneur Lefebvre. Son testament a été le testament de notre Seigneur, qui est le testament de son sang. Mais le testament de Monseigneur, c'est de nous demander la fidélité au vrai sacrifice de la messe. Leider durchleben wir heute eine große Glaubenskrise innerhalb der Kirche. Und diese hängt auch ganz besonders mit der neuen Messe zusammen. Diese Glaubenskrise zeigt auf, wie notwendig es ist, dass wir theologisch und auch lehrmäßig am überlieferten Messopfer anhangen. Es gibt dieses berühmte Prinzip lex orandi, lex credendi. Und die beiden sind voneinander abhängig. Das Gesetz des Betens ist das Gesetz des Glaubens. Der Glaube führt also zum Kult. Aus unserem Glauben heraus verehren wir Gott. Aber gleichzeitig auch
ist die Verehrung Gottes durch die Liturgie, durch den Kult etwas, was unseren Glauben befruchtet. Wir sehen also, wie der Glaube und das Gebet, respektive die Liturgie, sich gegenseitig beeinflussen. Darum gibt es auch einen notwendigen Zusammenhang zwischen der neuen Messe und dem neuen Glauben, dem wir häufig in der Kirche heute begegnen, einer neuen Spiritualität, einem neuen Credo. Alle Reformer, die die neue Messe eingeführt oder an ihrer Errichtung und Konzeption mitgearbeitet haben, sagen, dass die neue Messe die Frucht sei einer neuen Theologie, einer modernistischen Theologie. Was sind die Quellen oder die Ursachen für die Schaffung der neuen Messe? Auf der einen Seite haben wir das Dokument des Zweiten Vatikanischen Konzils, Lumen Gentium, in dem die Theologie des Volkes Gottes ausgearbeitet wird. Es wird hier das Volk Gottes in einem übertriebenen Maße emporgehoben, als Prophet, als König, als Priester. Das Volk Gottes sei direkt vom Heiligen Geist inspiriert. Und das führt dazu, dass ein laizistischer Geist in die Kirche eingedrungen ist. Es gibt aber auch ein zweites Dokument des Zweiten Vatikanischen Konzils, Gaudium et Spes, das auch der Ausgangspunkt ist für die Schaffung der neuen Messe, der neuen Liturgie. In Gaudium et Spes finden wir eine humanistische Spiritualität wieder. Dort wird zum Ausdruck gebracht, dass die Kirche sich der Welt anpassen soll, dass die Kirche auf die Menschen der Welt, sich von den Menschen der Welt inspirieren lassen soll, dass es also keinen Gegensatz mehr gibt zwischen dem gläubigen Katholiken und dem Weltmenschen. Also wir haben hier diese zwei Dokumente als Basis für die neue Messe und für die neue Theologie. Und darum müssen wir uns nicht erstaunt zeigen, dass 50, 60 Jahre später der demokratische Geist in die Kirche eingedrungen ist. Wir kennen das unter dem Ausdruck Synodalität. Es ist auch eine Umkehrung der Pyramide, der Hierarchie, die neue Moral, die eingedrungen ist. Das Gewissen wird über das Gesetz Gottes gestellt. Man lässt die Menschen in der Sünde leben. Ja, man lässt sie sogar, wenn sie in der Todsünde leben, zu den Sakramenten zu. Der Ökumenismus führt aber immer auch zu einer Gleichgültigkeit, zu einem protestantischen Geist. Wenn der Papst sagt, dass man sich in allen Bekenntnissen, in allen Religionen retten kann, dann führt das zum Indifferentismus, zur Gleichgültigkeit. Und es ist auch die neue Messe, die dazu führt. Und darum ist es für uns ganz wichtig, dass wir am heiligen überlieferten Messopfer ganz tief und innig anhänglich bleiben, dass wir treu sind gegenüber den Überlieferungen der Kirche, dass wir am Testament unseres Gründers, Monseigneur Lefebvre, festhalten. Sein Testament ist ja auch das Testament Jesu Christi. Seien wir also ganz treu gegenüber dem überlieferten heiligen Messopfer. Cet approfondissement et cet attachement au Saint-Sacrifice de la Messe s'est fait essentiellement par les vertus théologales, précisément parce que la Sainte Messe accroît et nourrit en nous la foi, l'espérance et la charité. Voilà ces liens, en même temps théologiques et vitaux.
Et tout d'abord, par rapport à la foi, le rapport entre le saint sacrifice de la messe et la foi. Parce que le culte catholique, et en particulier le saint sacrifice de la messe, est avant tout une profession de foi. Saint Thomas le répète, tous les sacrements sont une profession de foi. Il dit même que le service de Dieu, c'est-à-dire le culte des latries, est une profession de foi. Est une profession de foi. Donc il prend la partie principale pour le tout. Le culte, la latrie, c'est la profession de foi. Et alors évidemment, ces sacrements de l'Eucharistie nourrit, soutient la foi du catholique. Deuxièmement, comme vous le savez, la messe renferme, exprime, manifeste toutes les vérités de notre foi. C'est comme un credo vivant, un catéchisme vivant, où nous contemplons, nous nous unissons à ces mystères, mystère de l'incarnation, notre Seigneur est présent, mystère de la rédemption, on renouvelle le sacrifice de la croix. Mystère de la Sainte Trinité, c'est bien notre Seigneur Jésus-Christ, le Fils qui offre au Père ces sacrifices afin de nous obtenir la mission du Saint-Esprit, la communication du Saint-Esprit. Le mystère de la grâce, de la vie de la grâce, le mystère de l'Église. Nous y contemplons et nous nous unissons à tous ces mystères. C'est ça le mysterium fidei de la Sainte Messe. Mais troisièmement, parce que avec la communion, la Sainte Communion, il y a une mission du Verbe de Dieu et du Saint-Esprit. Du Verbe de Dieu qui procède par voie d'intelligence au sein de la Trinité. Donc le premier effet propre du Verbe de Dieu, notre Seigneur Jésus-Christ, c'est de nous donner l'intelligence de la foi, des vérités et des mystères de la foi. Saint Thomas dit que, en recevant la communion, le Verbe de Dieu éclaire notre intelligence, mais avec une inspiration d'amour, c'est-à-dire une connaissance qui mène à l'amour. Et c'est pour cela que c'est une sagesse. Or, le Verbe de Dieu est la sagesse de Dieu. Donc il est certain qu'en recevant notre Seigneur, l'effet pour ainsi dire premier, c'est cet approfondissement de la foi par une connaissance et un goût et un amour des vérités et donc de Dieu.
Unsere Anhänglichkeit an die heilige Messe und die Vertiefung der Erkenntnis des Wesens der heiligen Messe geschieht durch die theologischen Tugenden, nämlich den Glauben, die Hoffnung und die Liebe. Durch die heilige Messe werden Glaube, Hoffnung und Liebe vermehrt. Sie bekommen Nahrung. Sprechen wir zuerst über den Zusammenhang zwischen dem Glauben und dem heiligen Messopfer. Erstens, der katholische Kult, der katholische Gottesdienst, ganz im Besonderen die heilige Messe, ist ein Bekenntnis unseres Glaubens. Der heilige Thomas sagt, dass alle Sakramente ein Glaubensbekenntnis seien. Er sagt zudem, dass der Dienst Gottes, also der Cultus Latriae, auch oder im Speziellen ein Bekenntnis des Glaubens sei. Die Sakramente, und vor allem das Sakrament der Eucharistie, gibt besonders denjenigen, die Nahrung für den Glauben, die natürlich schon den Glauben haben. Zweitens, die heilige Messe bringt alle Glaubenswahrheiten zum Ausdruck. Man kann die heilige Messe wie ein lebendiges Credo sehen, wie einen vor uns ausgebreiteten lebendigen Katechismus. Durch die heilige Messe und in der heiligen Messe können wir verschiedene Glaubensgeheimnisse betrachten, zum Beispiel das Geheimnis der Erlösung. Die Messe ist ja nichts anderes als die Erneuerung des Kreuzesopfers. Wir können auch das Geheimnis der heiligsten Dreifaltigkeit erkennen und betrachten, indem wir uns bewusst werden, dass bei der heiligen Messe sich der Sohn seinem Vater hinopfert. Wir können das Geheimnis der Gnade betrachten, das Geheimnis der Kirche. Durch die heilige Messe also vereinigen wir uns mit diesen Geheimnissen und betrachten sie. Drittens, beim heiligen Messopfer wird jeweils auch die heilige Kommunion gespendet. In der heiligen Kommunion empfangen wir die zweite göttliche Person, das Wort Gottes. Das Wort Gottes, die zweite göttliche Person, geht aus dem Intellekt des Vaters hervor. Und darum sagt der heilige Thomas auch, dass wir beim Empfang der heiligen Kommunion eine besondere Erleuchtung unseres Verstandes empfangen. Gleichzeitig aber ist Jesus Christus natürlich auch die Liebe. So empfangen wir auch bei der heiligen Kommunion ganz besonders die Liebe. Versuchen wir, die Liebe zur Wahrheit, die Liebe zu Gott zu bewahren. L'apôtre Saint Paul dit, nous sommes sauvés en espérance. C'est en espérance que nous sommes sauvés. Et cette espérance est fondée précisément dans le fait que Dieu nous a aimés. Et alors que nous étions pécheurs, il a livré son Fils à la mort pour nous racheter et nous sauver. C'est alors que nous étions ennemis de Dieu que notre Seigneur nous a aimés et s'est livré pour nous, par amour pour nous.
Si alors que nous étions pécheurs, dit saint Paul, Dieu a fait cela, à plus forte raison, maintenant que nous sommes rachetés et justifiés, il va nous sauver et nous glorifier. Donc pour avoir cette espérance qui nous permet de militer avec force, avec courage, contre le monde, contre le démon, contre la chair. Il nous faut avoir un avant-goût de cette béatitude pour laquelle nous combattons et nous militons. Comment avoir la force de se détacher des créatures, des plaisirs, de tout, si ce n'est pas précisément par cet avant-goût de la béatitude et cette certitude et de la promesse et de l'assistance de notre Seigneur Jésus-Christ, de Dieu. Et c'est précisément dans la Sainte Messe, le saint sacrifice de la Messe, que nous aurons un avant-goût du ciel. La liturgie catholique est comme un avant-goût, une prégustation de la vie éternelle. Combien de fois les fidèles nous disent, après une belle cérémonie, on se sentait au ciel. Mais oui, c'est cela. On a un avant-goût de la beauté, de la joie, de la consolation, de la paix du ciel. Et cela nous donne la force pour nous détacher de ce monde, de cette vie, car cette vie passe pour avoir la vie éternelle. Et nous recevons notre Seigneur Jésus-Christ, qui est précisément et la vie de la grâce en cette vie, et la vie éternelle, la vie bienheureuse au ciel. Nous avons les arbres de cette vie éternelle par notre Seigneur Jésus-Christ. Et en même temps, qu'est-ce qui nous donne la force, la vertu, la confiance de vaincre? C'est le sacrifice de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais non seulement le sacrifice qu'il a fait au calvaire, sinon ce sacrifice qui se reproduit chaque fois qu'il y a une messe. Chaque fois qu'il y a une messe, nous assistons à cette victoire de notre Seigneur Jésus-Christ. Et chaque fois que nous assistons à une messe, nous recevons la vertu, la vigueur, la force, la grâce de la passion et la mort de notre Seigneur Jésus-Christ. Et voilà comment c'est bien la messe qui nous permet d'être pas seulement courageux militants, mais de persévérer et d'atteindre la victoire avec une espérance contre toute espérance, une espérance inébranlable. Elle découle du saint sacrifice de la messe. Der heilige Paulus spricht davon, dass wir durch und in der Hoffnung gerettet werden. Unsere Hoffnung gründet ganz auf Gott, der uns liebt. Gott Vater gab seinen Sohn in den Tod, um uns zu erlösen. Wir waren Feinde Gottes, wir haben in der Sünde gelebt, darum war die Erlösung notwendig.
Der heilige Paulus sagt so schön, dass wir Sünder waren, dass Gott uns durch Jesus Christus erlöst hat, dass er uns gerettet hat. Aber nicht nur, dass er uns gerettet hat, sondern dass er uns auch eines Tages verherrlichen wird. Um die Hoffnung zu besitzen, um aus ihr zu leben, braucht und auch um mit Kraft und Stärke gegen die Einflüsse der Welt, gegen das Fleisch zu kämpfen, brauchen wir einen Vorgeschmack der ewigen Herrlichkeit. Ja, wir holen gerade diese Kraft, die für unser christliches Leben notwendig ist, durch den Vorgeschmack der himmlischen Herrlichkeit. Gleichzeitig haben wir auch die Gewissheit, dass Gott seine Versprechungen hält. Und eine der ganz großen Versprechungen Gottes ist, dass wir, wenn wir entsprechend leben, in die himmlische Herrlichkeit gelangen können. Gerade ist es die Heilige Messe, die uns einen Vorgeschmack gibt. Es ist die katholische Liturgie. Es gibt immer wieder Gläubige, die nach einer schönen Zeremonie sagen, ich habe mich wie im Himmel gefühlt. Aus der katholischen Liturgie heraus erhalten die Seelen eine übernatürliche Freude, einen Frieden, eine Ruhe für ihre Seelen. Das Leben ist kurz, es geht vorüber und gerade in der Heiligen Messe holen wir die Kraft, um uns für das zukünftige Leben vorzubereiten. Bei der Heiligen Kommunion empfangen wir Jesus Christus selber. Er wird später das Leben im Himmel sein und wir dürfen ihn schon hienieden in der Heiligen Kommunion empfangen. Es ist das Opfer Jesu Christi, es ist die Heilige Messe. Das Opfer auf Calvaria hat einmal stattgefunden, die Heilige Messe erneuert dieses Opfer jeden Tag. Und wir dürfen jeden Tag, wenn wir bei der Heiligen Messe dabei sind, beim Sieg Jesu Christi dabei sein. Wir erhalten bei jeder Messe besonders die Tugenden, die Jesus Christus bei seinem Todesleiden für uns ausgezeichnet haben. Die Heilige Messe erlaubt uns, tapfer zu sein, kraftvoll, aber nicht nur tapfer einen Moment lang, sondern beharrlich in der Tapferkeit auszuharren. Wir wollen hoffen gegen alle Hoffnung. Et peut-être encore, d'une manière plus claire, la Sainte Messe se rattache à la charité. On appelle bien l'Eucharistie le sacrement de l'amour. Notre Seigneur lui-même nous a dit qu'il n'y a pas de plus grand amour que donner sa vie pour ceux qu'on aime, pour ses amis. Or, c'est cela qu'il a fait au Calvaire. Et c'est les motifs-là les plus puissants pour nous, pour l'aimer. Parce qu'il nous a aimés jusqu'à donner sa vie, jusqu'à la mort. Offrir sa vie pour nous, par amour pour nous, chacun de nous. C'est donc bien là le motif le plus puissant pour que nous aimions Dieu. Alors cette manifestation de cet amour infini, miséricordieux de Dieu, il le renouvelle à chaque messe. La messe est le renouvellement du sacrifice de la croix. La messe est un sacrifice, une immolation de notre Seigneur, vrai, propre.
Donc nous participons à chaque messe à cette offrande, à ces sacrifices, faits par amour de notre Seigneur. Comment ne pas être ému, si on comprend bien cela, à l'amour, à l'aimer? Comment ne pas rendre amour par amour? En même temps, nous recevons la communion, nous recevons notre Seigneur Jésus-Christ, ce qui établit une union entre chacun de nous et notre Seigneur Jésus-Christ, qui est en nous. Or, les liens qui nous unissent à Dieu, à notre Seigneur, c'est la charité. Et donc, ces sacrements produisent en premier cet amour, principalement cet amour. Il y a une vraie effusion du Saint-Esprit qui répand la charité dans nos cœurs. Et c'est par cette charité que nous nous unissons à notre Seigneur et que nous nous conformons au Christ, crucifié, ressuscité, en espérant de l'être avec le Christ glorifié. Ces sacrements est aussi, comme vous le savez, le sacrement de l'unité de l'Église. Ces sacrements, donc l'Eucharistie, le sacrifice, et sacrement qui établit l'union ecclésiastique, l'union de l'Église. Car il établit non seulement l'union de chacun avec notre Seigneur, mais l'union des membres entre eux, dans le Saint-Esprit qui est l'âme de l'Église, dans le Saint-Esprit qui est l'âme de l'Église, et par le lien de la charité, qui est le lien de la perfection. Et c'est pour cela que c'est le saint sacrifice de la messe qui nous permet d'aimer Dieu par-dessus tout, avec tout notre cœur, toute notre âme, notre intelligence, nos forces. C'est le saint sacrifice de la messe, c'est l'Eucharistie qui est la source de toute cette sainteté que nous contemplons chaque jour, comme le martyr Saint Ignace, martyr extraordinaire, témoignage d'amour et de force, de foi, avec une charité envers les chrétiens, comme Saint Jean Bosco, que nous avons célébré hier, comme Saint François Xavier, qui a converti dit-on, des millions de personnes aux Indes, au Japon, en Asie. D'une Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, charité missionnaire. Pour tout dire, dans Monseigneur Lefebvre, c'est ça qu'a fait à Monseigneur Lefebvre. C'est cette foi, cette espérance, cet amour qu'il a eu à notre Seigneur par le saint sacrifice de la messe, et qui était la force de cette charité missionnaire et de cette fidélité inébranlable. Alors, demandons en ces jours, en particulier au cœur immaculé de Marie, de nous donner cette grâce à tous d'approfondir ces mystères du saint sacrifice de la messe, de les contempler, de les goûter, de nous attacher vitalement, c'est-à-dire de le vivre dans cette vie surnaturelle qui est faite de foi, espérance et charité. Car c'est bien de la Vierge Marie qui a été associée au sacrifice de la croix, à la rédemption de notre Seigneur. Elle était là, présente et associée dans sa compassion, dans sa co-rédemption. Elle a bien compris le mystère de la croix.
Et puis non seulement ça, parce que le bon Dieu a voulu que la Vierge Marie reste sur terre. Donc, elle a certainement participé au saint sacrifice de la messe. Demandons donc au cœur de Marie de nous donner ses lumières, ses sentiments, ses affections, afin de nous attacher totalement à notre Seigneur Jésus-Christ par le sacrifice de la messe et avec le secours de la très sainte Vierge Marie. Wir kommen nun zum dritten Punkt, zum Zusammenhang zwischen der Heiligen Messe und der theologischen Tugend der Liebe. Die Heilige Eucharistie wird auch das Sakrament der Liebe genannt. Jesus Christus sagte einmal, niemand hat eine größere Liebe, als wer sein Leben hingibt für seine Freunde. Jesus lehrte das nicht nur, sondern er tat es auch, insbesondere auf Calvaria. Wenn man das Opfer Jesu Christi auf Calvaria betrachtet, dann ist das beste Motiv, der herausragendste Beweggrund, um ihn zu lieben. Wenn wir sein Werk vertieft anschauen, dann können wir gar nicht anders, als diese unendliche Liebe zu erwidern. Diese unendliche Liebe Gottes zu uns hat sich aber nicht nur auf Calvaria gezeigt, sondern erneuert sich bei jeder heiligen Messe auf dem Altar. Die heilige Messe ist ein Opfer. Die heilige Messe zeigt, dass sich unser Herr Jesus Christus für uns hinopfert. Jede heilige Messe, an der wir teilnehmen, ist für uns die Möglichkeit, an seinem Liebesopfer teilzunehmen. Es ist also nicht möglich, diese unendliche Liebe Gottes zu uns Geschöpfen nicht zu erwidern. Die heilige Kommunion, sie ist die Vereinigung zwischen Jesus Christus und uns. Die Liebe ist das Band zwischen Jesus Christus und uns Seelen. Und es ist gerade das Sakrament der heiligen Eucharistie, die diese Liebe in uns hervorbringt, nährt und vermehrt. Der Heilige Geist gießt die Liebe in unsere Herzen aus und er tut es auch in der heiligen Kommunion. So dann ist die heilige Kommunion auch das Sakrament der Einheit der Kirche und der Einheit in der Kirche. Die Kirche ist der mystische Leib Jesu Christi und durch die heilige Kommunion werden wir mit Jesus Christus, dem Haupt, verbunden, aber auch es gibt eine Vereinigung der Glieder untereinander. Und diese Liebe untereinander, diese Vereinigung geschieht durch den Heiligen Geist, der die Seele der Kirche ist. Die Heilige Messe und die Heilige Eucharistie sind für uns Anlass, Gott über alles zu lieben. Wir sehen in der Kirchengeschichte, wie viele Heilige aus der Heiligen Messe und aus der Heiligen Kommunion die Kraft geschöpft haben, heilig zu werden. Zum Beispiel der heilige Ignatius von Antiochien, den wir heute feiern, der berühmte Märtyrer, der ganz besonders die Tapferkeit und die Liebe geübt hat. Wir haben gestern das Fest des heiligen Don Bosco gefeiert. Auch das ein sehr schönes Beispiel. Oder denken wir nur an den heiligen Franz Xaver, der 1 Million Menschen bekehrt hat. Oder denken wir an die heilige Therese vom Kinde Jesu und ihre herausragende missionarische Liebe. Wir wollen auch Monseigneur Lefebvre erwähnen, unseren Gründer, der
einen innigen Glauben an Jesus Christus hatte, der auf Jesus Christus gehofft hat und in der Liebe zu Jesus Christus gelebt hat. Er hatte den Glauben, die Hoffnung und die Liebe ganz besonders auch durch das Darbringen der Heiligen Messe vertieft. Darin lag die Kraft dieser großen Missionarsseele. Bitten wir das unbefleckte Herz Mariens um die Gnade, das Geheimnis der Heiligen Messe zu vertiefen, zu betrachten, ja sogar zu verkosten. Leben wir aus der Heiligen Messe im Glauben, in der Hoffnung und in der Liebe. Die allerseligste Jungfrau Maria war unter dem Kreuze auf Calvaria dabei. Sie hat mitgelitten, sie war unsere Miterlöserin und sie hat dieses Geheimnis des Kreuzes und Messopfers verstanden. Sie blieb ja nach dem Tode Jesu noch eine längere Zeit hier auf Erden und wir können davon ausgehen, dass sie aktiv an der Heiligen Messe teilgenommen hat. Ja, sie soll uns heute an diesem Tag das Licht geben, ihr Licht geben, ihre Gesinnungen geben, um immer besser und vollständig an Christus anzuhängen durch die Heilige Messe, durch ihr Vorbild und ihre Fürsprache. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il.